ក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នាប្រើប្រាស់ YouTube Studio ដើម្បី grow YouTube channel របស់អ្នកនរគ្នាដើម្បី grow subscriber grow view បន្ថែមណាអូខេអញ្ចឹងនៅលើកុំព្យូទ័រយើងអាចមានយើងចូលធ្វើការ edit ពុំមានអីមើល analytics តែពេលខ្លះយើងអត់មានពេលនៅលើកុំព្យូទ័ររហូតទេអញ្ចឹងយើងប្រើទូរស័ព្ទរហូតអញ្ចឹងយើងអាចតឡើង YouTube Studio ខ្ញុំបានដាក់ link ខាងក្រោមនេះអាច download បានបើសិនបើអត់ទាន់មានណាអញ្ចឹងនៅនេះខ្ញុំបង្ហាញ5កលឹះដែលខ្ញុំប្រើ YouTube Studio នេះដើម្បី grow នៅ channel របស់ខ្ញុំដើម្បី grow view grow subscriber ហើយនិង synergy ដើម្បីធ្វើឲ្យ video perform ល្អជាងមុនអញ្ចឹងតើណាអូខេអញ្ចឹងនៅនេះខ្ញុំបើកនេះមកហើយយើងបើសិនបើអ្នកអត់ទាន់នេះត្រូវ sign in ជាមួយនឹង email របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹង email ដែលយើង Gmail ដែលយើងគ្រប់គ្រងឆានែលហ្នឹងណាអញ្ចឹងដល់ពេលហ្នឹងយើងអាចមាននឹង load ពោមានមកហើយអូខេទី1គឺយើងទៅលើ analytics ណា real time analytics អញ្ចឹងនៅ basically នៅខាងលើនេះយើងមាន analytics ហើយចេះតែវាជា summary អញ្ចឹងយើងអាច click មកដើម្បីមើល real time analytics អញ្ចឹងយើងឃើញនេះប្រមាណយូរក្នុងរយៈពេល48ម៉ោងអញ្ចឹងតើអញ្ចឹងវាផ្ដល់ព័ត៌មានផ្សេងផ្សេងឲ្យយើងដែលយើងអាចយកមកធ្វើការសិក្សាបន្ថែមទៀតដើម្បីជា idea ដើម្បីធ្វើការ grow ហើយវីដេអូណាគួរបង្កើតបន្ថែមឲ្យយូរហើយអញ្ចឹងយើងមានជា idea ជាអីច្រើនដែលចេញពីហ្នឹងណាអូខេអញ្ចឹងអានតកតងនឹង analytics អូខេអញ្ចឹង YouTube បានធ្វើការ update ទូ app នៅលើទូរស័ព្ទនេះពីពេលមួយទៅពេលមួយគឺកាន់តែល្អមែនទែនសឹងថាពេលខ្លះយើងអត់ចាំបាច់ប្រើកុំព្យូទ័រក៏បានដែរណាដើម្បី check មើលពុំមានបន្ថែមអស់នេះអូខេចំណុចទី2គឺ performanceតើតោងនឹងវីដេអូដែលយើងផុសចុងក្រោយគេថាតើវាដំណើរការវាមានន័យថាវាគេត្រូវមាន view ប្រមាណអីប្រមាណអីហូបហែអញ្ចឹងយើងបានពុំមាន detail ពីនឹងតែម្ដងណាអញ្ចឹងដូចវីដេអូនេះមក23ម៉ោង17នាទីនេះយើងវារកបានប្រមាណ100 view ជាងអីយ៉ាងទៅហើយ average duration មានថា peak duration គេមើល2នាទីជាងអីយ៉ាងអញ្ចឹងយើងឃើញថាអូវាមិនក្រក់ណាស់ណាអីយ៉ាងទៅហើយវាច់ថែមបានមកអញ្ចឹងយើងអាចមើលបន្ថែមទៀតណាពុំមានបន្ថែមទៀតទៅតងនឹងអស់ហ្នឹងណាឬក៏យើងទៅមើល detail analytics ហ្មងនេះណាហើយទៅតង discovery ទៅតងអីហោះហែហ្នឹងអញ្ចឹងអានេះជាចំណុចសំខាន់មួយដែរដែលជួយឲ្យយើង take action ភ្លាមៗណាធ្វើសកម្មភាពភ្លាមៗដើម្បីធ្វើឲ្យវីដេអូហ្នឹងគេមើលច្រើនអញ្ចឹងតាំងណាព្រោះវីដេអូដែលជាពិសេសវីដេអូថ្មីថ្មីហ្នឹងបើយើងមានធ្វើមិនឲ្យគេមើលបានរៀងច្រើនអញ្ចឹងមានន័យថាពេលពីពេលមួយទៅពេលមួយវានឹងអាចត្រូវបានគេមើលច្រើនហ្មងវា YouTube គឺដឹងថាអូវីដេអូនេះល្អគេមានគេមើលច្រើនអញ្ចឹងវានឹងជាយាម success ជាយាមអីឲ្យយើងអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងក៏យើងអាចទទួលបាន view និង subscriber ច្រើនដែរណាអូខេហ្នឹងចំណុចទី2ចំណុចទី3គឺផ្ដល់លក្ខណៈងាយស្រួលមួយទៀតគឺឆ្លើយឆောင်းឆ្លើយនឹង comment ផ្សេងណាព្រោះនៅបើសិនបើយើងនៅលើកុំព្យូទ័រយើងងាយស្រួលក្នុងការ comment ហើយតែយើងនៅលើទូរស័ព្ទអីពេលខ្លះយើងត្រូវឆ្លើយ comment ភ្លាមភ្លាមអញ្ចឹងនៅលើនេះយើងអាចឆ្លងឆ្លើយ comment ភ្លាមភ្លាមបានតែម្ដងណាយើងអាចស្គាល់ខ្មែរស្គាល់អង់គ្លេសបានតែម្ដងអញ្ចឹងវាមានផ្ដល់លក្ខណៈងាយស្រួលហើយវាលក្ខណៈថាយើងបានtake care អ្នកដែល comment មិនយើងអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងគាត់ក៏អាចមើលវីដេអូយើងកាន់តែច្រើនបន្តទៀតដែរណាទាក់ទងនឹងការប្រើប្រាស់ comment ហ្នឹងហើយមួយទៀតទាក់ទងនឹង detail analytics ឧទាហរណ៍ថាយើងចង់ដឹងថាវីដេអូមួយនេះចុះណាដល់វីដេអូមួយនេះអញ្ចឹងយើងអាចមើល detail វាហ្មងថាឥឡូវខ្ញុំសុំមើលវីដេអូផ្សេងផ្សេងទៀតឧទាហរណ៍ទាក់ទងនឹងការទិញកុំព្យូទ័រសម្រាប់ gaming design ហើយនឹងធ្វើវីដេអូកាត់តអីចឹងទៅអញ្ចឹងនៅនេះវីដេអូនេះគឺបាន300 view ជាងអីចឹងទៅហើយយើងមានជា average ជាភាគច្រើនគេមើល3នាទីជាងអញ្ចឹងមានន័យថាវាល្អហើយខ្ញុំឃើញសញ្ញាពុនឡើងលើហើយប្រហែលប៉ុណ្ណេះតែយើងអាចមើល detail ពុំមានបន្ថែមទៀតទាក់ទងនឹងវាហ្នឹងថា real time 48ម៉ោងមើលប្រហែលហើយ
long mọi dân tàu ấy là này nè hãy phía trên nè mớn traffic số dân ai mớ đá phía trên trên bị ít thân hỏi chẳng ai tha trên bị Facebook trên bị Telegram trên bị ai đây dân màn xe group ai dân tập chẳng là nắng ít thân hỏi trên website dân ai rào viết cho YouTube sơ cho dân nè chẳng đi coi dân ai mà mới discovery nè thế nhé click through đây của màn phía rồi đây cái khơi nhé cái click ai dân tàu này dân khơi phổ miền thèm hãy tiện tôn là khi nè thế nhé top sở hành chứng phía chán trên bị Facebook trên bị ấy này nhé hãy tiện tôn top sôi thớm đối xa tình này ở tôn cục còn chứng bị ọt bà hài này thế vì ai bà hài này hãy viên miên prap tiên này thà video nát để sắc chè video bằng dưỡng miên này thà nó bê kì mơ video nóng hãy viên là nó mới kì mơ video dùng bà thọ tiền này chẳng tạo chứ nó nâng vi chui dừng sắc xa và thêm tiền những ai click mở detail và thêm tiền nữa cái nhé kana nhà đầu tiên mình làm video bằng dưỡng sinh nhà play được play nó cứ xuất ra video bằng cái đề cái sắc chế bằng dưỡng nhé cho những ai mơ audience mơ ai phú hai phù miệng xin xin nhé chẳng là nấy dừng thôi ca ăn là lại thích từ lờ video mùi mùi nữa đầm là cả bằng video mùi mùi ok chấm nói tiếp phạm tay mình trong còi ghế xem đồng miệng bằng đường mùi đá hãy chú ý dừng grow bằng dù kana cha được có subscribe của mình chìm xếp dù nè có thể chẳng tiết tông nâng cho nói tiết pram cứ tiết tông nâng ca cài phổ miền nè phổ phê khá nhưng châu tốt hơn nhưng ta sẽ cho nóng chương chung ca việc khâu rưu gửi nhưng tao ca cài phim phim đây nhưng ở trong bài tập bởi công tờ này nhưng ai cài rưu gửi cho cài nó description ấy hộp hai và thêm tiền nâng nâng cho nên ai click ở sân nhà prune hơn lớn nè tu sạp bằng chấm của bạn click tích nè chẳng ở sân nhà cài nè chẳng cho chuột về máu cứ mỏi chẳng hay thức cả cài về rồi có đồ đã cho playlist nào mua rồi có attack và thèm và dừng dễ đôi nó lời cầm tờ chẳng dừng ai cài phổ miền và thèm nó nặng chẳng vì đòi lẽ khả năng nghi sưu lươn này dừng cài phổ miền màn chạp đồ hạn á chẳng mình thay dừng làm nái cứ dừng ai cài bàn tầm đoàn chẳng vì đòi phổ miền căn tài lọ và thèm tiền á phiệp tâm trào và thèm tiền ok chấm nói mùi tiết đề xong đây là khăn đấy cứ bọn nữ nâng cứ tiếp tục nâng cả share nè chân làm nấy và sân bà nè chọn share video nào mỗi cả click máu hay dừng cho chị nhà share nè học hàng lớn cả đá kê nè việc play YouTube nè hay dừng edit hay nâng share nè chân dừng ai thuốc ca copy link được ai share tàu can Telegram, Facebook, Google tôi can xem trên Twitter rồi có LinkedIn ấy rồi có page rồi có ấy Messenger ấy những ai hơi cá xe rồi có sân tôi mất phép dương ấy mơ phim phim tạm đoàn chẳng là phê nó cứ về nhưng có tụ bàn dù cần phải trả một con đài nữa ok chẳng sẽ không thả nét ổn khí bàn riêng là bài thông bài bì bì ổn mới nhé hay bà sân bà chú chất xong thả lại xế hay bà sân bà miền xong nú ai comment bán hãy bật sân bật nét ổn khí trong mơ video xin xin tiện tồn nâng ca bà tu sạp rồi có quần lưu tiện tồn YouTube mơ playlist hàng sản đại nhé ok ổn khí chán chúc khí nền đồ vòng gọi complete xin mùi phát nhé bye.